بسم الله الرحمن الرحيم. Lejdud-nneɣ zik, melmi ara sewwqen, ttsewwiqen ar ssuq bla idrimen. Ssuq-nsen d awal. Mbeɛd ad yas udrim. Ɣef wayagi ay qqaren zik, argaz d awal mačči d aserwal. Ttqeṣṣiren sin imɣaren bu gar-asen, inṭeq-d yiwen yewwi-d asefru, yenna-yas: "A Ṛebbi, hdu-d ul-iw, ar ṭṭaɛa ad iwafeq. Ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. Ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. Tawwurt ma yeldi-tt weḥnin, ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq." Yenṭeq umeddakel-nni-ines, yenna-yas: "Ala, mačči akka ara d-tiniḍ." Yenna-yas: "Amek?" Yenna-yas: "Ini-d, a Ṛebbi, ǧeɛl awal-iw, a Ṛebbi, hdu-d ul-iw, ar ṭṭaɛa ad iwafeq. Ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. Ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. Tawwurt ma yeldi-tt weḥnin, ur yezmir ḥedd ad tt-yeɣleq." Ad yeldi Ṛebbi tiwwura n lxir f kra n wid i ɣ-d-ittwalin. Amin. والسلام عليكم ورحمة الله.